Mama. Mama. মা। Urabona mama, na Kingi wasigaranye asa ko tuza kukuraha. Mama, erega mama, sinkironka n'amavuta yo kwisiga. Nje ko ubwoba ko nirabira mama wanje. Kiyumviriza, tuzoja ejo basi. Reka Keyi, uramenya niyo tugicimuka. Ntugira ngo nduce usubira kumpenda. None ndaguhenze gute gaki? None nibadufunga bice bigenda Je gute? sinabuze mama gusa, je nabuze na musaza nje we na wewe. Kibanza n'urumuntu. wumvirize. Muta bana zirya mfuvyi twaragerageje kuzirukana biranka, tugerageza kuzima indya biranka, ariko tuguma tubona zisa neza. Ubu rero ikintu ngomba nkore, rero nje kumupfuma. N'amaburiburi kajya gakobwa umubwira umupfumu agakorere ko ku buryo bw'uko amabere aja mu mutwe, kajya gahungu nako nkeneye kukabona igitsina kiri mu matwi canke mu mutwe canke inyuma mu mugongo. Muta, ico uvuze nico. Urazi n'amahera ko nari nje ndayazanye no muhira sisubirayo. Wumviriza twumvikane, umukino umwe kijana n'iki nivo kimwe. Yo, ikijumbu, ikijumbu. Ngo ivoka ijana na nivoka sinazi nizinga wena ufise zitatu nanjye nkagira zine. Ahubwo rero we simba ndazora ko saa sita igomba igere kugira ngo acaza kugira ane acaza atanza atwereke hose ama kugira ngo aze kugaburira barya abana biwe bahagize. Gusa ngo nje ahantu. Caha uca udugira harya inyuma y'urugo kwa Matiyasi, uca ucukira kwa Mamudogo, iruka. Sawa, ndagusanga ahantu. Eh, unyaruka. Kige kintu uragomba kukubarira si kibi irya tobo orakora ahora ndaririba ariko harya hari uraberetse nibuhasubire kuha nibuhakora nibuhakubite n'isuka. Ndashiye saga papa wanyu arahora we yajyaza abandi, urumva ko ivyo bintu bigoye. None tuje tubigenza gute? Nkura n'umunwa mw'ijipo ndawuduza. Umukobwa mubi nkawe agire kugira ububi bwo ku mubiri, acagira n'ububi bwo ku mutima. Ora rero gutaba ikintu naguhamagariye ikintu ufashe sikide aba bana tubatera ubwoba bagende bajugubire batubise uho kukuze kugira ngo wifashe iryo tungo tukaraba ko twabitwara bajugubire bagende ikirubazo rw'agatanu. Iki rero. Ukeneye ishoka ngaha? Eh? Ukeneye n'indya uja guteka ngaha? Nta ndya zihari, nta shoka ihari. Kandi ikindi naco womenya, mama yaratubujije no kubaha ikintu na kimwe. Ibi nivyo munkoreye kweri tuvukana? Kundya umutima nk'uwo burya nanje nayo imeze nk'uko kwanyu mumeze nkifise mama wanje. Mushatse mwareka kundya umutima mukantiza harya umuntu n'uwundi. None wowe komera nyene ko dupfa neza twicwe n'inzara kandi ari wasigaye urarima kandi atwebwe. None basi nimba turya vyinshi, basi uzopfume tuza turarya bikeya hama bahage dushake tuza turabasigariza kw'isahani. Basi uzohora uduradupimira ku kiyiko, basi uduhe mu ntoki. Mudogo inzara yotwica n'ukuri. Je nabase nase ndanakaravye. Mama babarire batanu. Ndabagenda Nabo je nkeneye ngaha. Ahubwo nimugende, genda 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 genda, va hasi mugende, nukuri sindabashaka. Ubu rero karashize ingani twebwe tuze kurima tuhavuye namwe muce muze nimwe mushaka. Muragapfa mutarimye murakarima rimwe. Urabona ingene mwasubirije ahantu. Mukeneye ko turwana. Nivyo ushaka. Aha naho iwawe wewe. Mako. We shoga ko turawo zije muri kuri wani iwanyu. Gute ikintu umuntu atabariwe n'umuvyeyi wiwe bica kibarirwa na mudogo? Burya umugore jewe nakubwiye ko ari umuntu mubi. Kuko ndibuka neza ko mama yari yanjanye arahanyereka. Ari ahantu hanini hanini gose. Ngo nivyo ngo barazwe kumodifi. Reka shira mutanga. Iyo hadaseruka umukobwa ari aho, kari kabaye. Jewe ko mama wacu twayaze byose ko zijya mfuvyi zaje kunyitura ngo bafashe ngo ibintu ngo byo gufata ku nguvu, ngo babafashe ku nguvu ngo kajya gakobwa ko bavukana byo mu nguvu. None jewe ivyo bintu byo gufata ku nguvu twarabivuganye. Uramwaraye mungera yabafata ku nguvu jewe. N'ubu murahiga n'abandi. Murahiga n'abandi. Iyo ndero umburiye niyo waruje kuburira mama. Na mama wawe ari mama wawe nari kumugira nkuko ndakugize. Gikobwa kibi nkawe ngene rusa, ingene giseke, ingene giseke. We bazogutekera. Bazonteka. Ivyo murimo n'ibiki mwebwe? Mwemwe mwana ijoro iyo rigeze mu mavuga murenze uko mwana abantu bagira ngaho. Makumviriza ndakugira ikintu kimwe. Ibintu mugize imisi miriko muradukora mwe maze ngo ntitwabamenye ubu. Twabamenye. Ahubwo ngira mwe muri n'abaroza ahubwo. Burya mwe nimuroga. Mugatwe dufise imitwe igomba, dufise imitwe igumye. Ibyo bishe no mu mutwe. Reka nyoko wawe ari he? Byabikere biri ku gitanda mutarabibona. Nyoko wawe Ariko gabosi ko nawe. Hani ivyo wangiriye kweri. Nkaguha akazi. Ukaca ugenda kwibwira zirya mfuvyi. Makorada. Ariko jiriyumvira kweri, je ko nawe nkavyubahuka kweri. Numva karya gahungu. Shaka igitsina ce wawe kije mu mutwe. Karya gakobwa nako shaka ugakora karya amabere aja ku mazuru. Canke mu mugongo canke ku gisusu. Kay. Igeze barako muravuga navyumvise. King. Urashobora kwanga kuja kumva y'umuvyeyi? Jina hasi. Jina kumva mama nopfa ngiye n'imisi n'ibibazo nibereyemo. Kumva aka place itangana na 2 metre ari 1 metre gusa. Hatunaniwe kugenda gukorera isuku. Oh, ndapfuye mukama wanje. Oh mana ndagoye ndapfuye. Kubahana. Iyo umuntu atakubashe nawe ntumwubaha. Uvuze je ndi mubi. Ubona usa gute? Ubona nawe bazoguteke mu nkono. Niyo mpamvu wasazi iwanyu. Niyo mpamvu wasazi iwanyu utora nka niyuje. Ingene gisa.